La classe des oiseaux, ou la troisième classe du superclasse des tétrapodes. Donc, on a dit que la superclasse des tétrapodes contient 4 classes. Les amphibiens, on a étudié les amphibiens et on a étudié les reptiles. Et maintenant, on est en train d'étudier les classes des oiseaux ou la classe des oiseaux. Pour les caractères généraux, donc les mêmes caractères et puis l'évolution de certains caractères. Les oiseaux sont des tétrapodes. Déjà, le terme tétrapode, on connaît le terme tétrapode bien. Amniotes, ce sont des animaux contiennent un liquide amniotique entoure le bébé, entoure le nouveau-né. Homéothermique, ça veut dire ils ont un sang chaud. L'homéothermie, ça veut dire que ces animaux capables de garder la température corporelle fixe par rapport à la température extérieure ou de l'environnement. Donc la température corporelle est indépendante à la température externe. Ovipare, ça veut dire que ces animaux pondent des œufs au corps couvert de plumes. Donc, il y a déjà une évolution. On a dit que les poissons ou les courdets, le corps est nu. On suit l'évolution chez les poissons. On trouve que les poissons font une stratégie de évoluer une fanère pour باش انهم يحميو لا بو ديالهم داروا لي زيكاي زدنا لي ريبتيل لقيناهم زادوا دي زيكاي ولكن دي زيكاي تري دور من بعد دابا ما بقيناش كنهضروا على لي زيكاي ولينا كنهضروا على لي بلوم اللي هما الريش هاد لي زانيمو ترانسفورماو لنا هاد لي زيكاي حيت ديجا هما ما كيعيشوش في le milieu aquatique, donc هما كيعيشوا في le milieu terrestre et ils volent. Donc la vol ما كتحتاجش لي زيكاي. لا بو خاصو يكون عنده واحد لي بلوم pour se protéger et pour se chauffer. هنا نجيو étape par étape نعرفوا les rôles de plume. Donc la peau recouverte, le corps en général recouvert de plumes, à bouche garnie d'un bec corné. Donc la bouche, ma bouche, غنهضروا على des mâchoires comme les reptiles et les amphibiens et les poissons. Ou pour les reptiles, on a une mâchoire à dents. هنا غنوليو نهضروا على un bec اللي هو المنقار. Un bec اللي هو المنقار. Ils ont 4 membres. Évidemment, ce sont des animaux tétrapodes, donc 4 membres. Les antérieurs transformés en ailes. En ailes. Et là, l'adaptation. L'adaptation à la vol. L'adaptation من أجل الطيران. تأقلم من أجل الطيران. هنا un oiseau ما عنده ما يدير ببيي ما عنده ما يدير بمومبر في لا بارتي انتيريور ما عنده ما يدير بمومبر دونك لي مومبر سون ترانسفورمي اون ايل ترانسفورماو الاجنحه هاد لانيمال ترانسفورما لنا لي مومبر الاجنحه باش غادي يوليو دوك لي مومبر فونكسيونيل على فول حيت هنا دابا ليفوليسيون على حساب شنو باغي لو بوزوان ديال داك لانيمال شنو كيحتاج وشنو كيدير وفين كاين كنوليو نشوفو شنو غادي يرد هاد لي مومبر وشنو غادي يدير بهم بحال لو كان اللي شنا عند لي مونشون هما البطاريق شنا ان عنده دي مومبر ولكن لي مومبر ترانسفورما اون بالي ناتاتوار دونك ترانسفورما اون بالي ناتاتوار باش غادي يبقى بحال الجدافات باش يبقى يعوم بهم
هنا بزاف ديال لي استراتيجي كيديروهم les animaux pour vivre dans certains environnements. Les os sont pneumatiques. Les os sont pneumatiques. On a عقلوا عليها مزيان هذه parmi l'adaptation à la vol. Les membres, les os sont pneumatiques. وإلا مشات مثلا par exemple العديد منكم كيعرف أن les membres ديال او لوس العظم ديال لي وازو كيشد داك العظم ديال لي وازو، وإلا حاولتي انك تهرس العظم ديال لي وازو غادي تلقاه مجوف، غادي تلقاه بحال اللي فيه واحد الشبكه ماشي عظم كامل، غتلقاه فيه. انا غادي ندوزو هنايا وغادي نشوفوا كيفاش كيكون العظم ديال لي وازو. ومن هذه مناش عرفوا او مناش قدروا انهم يطوروا لي زيل ديال لي زافيون. دونك لي زيل ديال الطياره من هاد لا استراتيجي داوها من لا استراتيجي اللي كيديروا لي وازو بور فولي. لا ريسبيراسيون اكسكلوزيفمون pulmonaire. Donc déjà قلنا les reptiles la respiration exclusivement pulmonaire. Donc les poumons il y a l'adaptation à la vie terrestre. Donc la respiration pulmonaire. Des sacs aériens étant annexés aux poumons. Donc les poumons contient des sacs aériens. Les oiseaux contiennent 9 sacs aériens. Du corps ou du cœur à 4 cavités. Les 4. On a dit que le corps a 4 cavités par une seule crosse aortique à droite. Donc, elle a une crosse aortique à droite. هاد الجملة عقل عليها مزيان à retenir. Les oiseaux contient un corps à 4 cavités, 2 ventricules, 2 oreillettes et une seule crosse aortique à droite. déjà غادي نشوفوا عند لي ماميفير حاجه واحده اخرى هنا، لو ديفلوبمون ولينا كنتبعوا لو ديفلوبمون déjà قلنا بان لي ريبتيل ont un corps à 3 cavités sauf les crocodiliens. هنا les crocodiliens هما اللي غادي يكونوا لنا النقطه الفاصله ما بين لي crocodiliens وما بين les oiseaux. Donc on suit l'évolution. Donc les oiseaux قلنا contient un corps à 4 cavités et une crosse aortique à droite. À droite, crosse aortique à droite. La peau, donc d'abord le tégument, elle a la peau, montre un épiderme mince. Donc عنده واحد l'épiderme mince. وراك غادي تلاحظها فاش الناس اللي كيطيبوا اللحم بزاف، اللي كيطيبوا الدجاج غادي يلاحظوا هذا الشيء هذا. ما كاينش غير عند الدجاج، ولكن هنا كنهضروا على tous les oiseaux, en général. Ce sont des caractères généraux. Donc, غتلقاو عند بزاف ديال les animaux ou certains animaux عندهم la peau mince, très plissée, à couche cornée. عندهم واحد لا couche cornée. ولا لاحظتوا مثلا الناس اللي كيغسلوا الدجاج بزاف، ديجا دابا الطلبه راه كيغسلوا كلشي، دونك بنات ودراري ما غنقولوش غير البنات ولكن الطلبه كيغسلوا كلشي، غادي تلقاو بينا بحال اللي فيه واحد بحال اللي كنقولوا بوشويكه، فيه واحد الحبات نايضين، هادوك جايين ناتجين على فاش كيتحيد له داك الريش، ولكن هكاك كاين لابو ديالو هكاك داير اكوش كورني. دونك دايرين بحال دي كورن، بحال واحد السنينات مسنانين، s'exfolient continuellement et un derme généralement mince. Donc le derme est généralement mince. Il n'y a pas d'ossification dermique. Donc ما كايناش واحد l'ossification dermique. Ossification جايه من الاوس، جايه من العظم. Ossification dermique اللي غتكون في داك العظم. Mais seulement par place. Un revêtement corné. Le revêtement corné فين غادي يكون؟ غيكون في لو بيك.
في المنقار، في لي بيرون اليير اللي غادي يكونوا عنده جهه الرجلين، غادي يكونوا عنده هاد لي بيرون اليير غادي يكونوا في لا بارتي ديال لي زيل، حيت هما كيلعبوا واحد الدور ديال لا ديفونس. لي زيكاي دي بات، دونك هنا لي بات ديال لي وازو فيهم دي زيكاي. لاحظوا لي بات ديال لي وازو قلبوا عليهم غادي تلقاو بانهم فيهم دي زيكاي، ولكن كاينين دي ديسان ici غادي نشوفوه. La peau des oiseaux très riche en terminaisons nerveuses tactiles. Donc la peau des oiseaux est très riche en terminaisons nerveuses tactiles. Possède des glandes uropérigiennes placées au-dessus de cropions à la base de la queue. Donc la queue fait des terminaisons nerveuses tactiles. Donc دايز فيه داك كما كنقولوا دوك الاعصاب دوك لي نيرف فيه لي تيرمينيزون نيرفول كيكونوا تاكتيل. ديجا عنده دي غلوند، عنده واحد الغدد. ديجا ان عرفنا لو رول دي غلوند، لا سيكريسيون دي هرمون، لا سيكريسيون دي زونزيم، لا سيكريسيون دي توكسيك، لا سيكريسيون دي سبستانس. دوما لو رول ديال لي غلوند. هنا عنده دي غلوند ايرو بيريجيان. هاد لي غلوند ايرو بيريجيان غادي نعرفوا شنو يسكريتيو. هما اللي غادي يسكريتيو لنا هاد واحد لا سبستانس اللي غادي تصاوب لنا لي بلوم. دونك سي غلوند سيكريتون ان سيبوم، عقل عليها، سيكريتون ان سيبوم هي واحد لا ماتيير غراس افيك لوكيل لوازو اونتروتيان سون بلوماج. هاد لا ماتيير غراس هي اللي غادي تعطي لداك الوازو باش انه يدير لي بلوم، باش يصاوب لي بلوم. دونك لي بلوم جايين من هاد لا ماتيير غراس. il manque chez certaines espèces. Donc il manque كاينين des espèces اللي ما عندهمش هاد لا ماتيير غراس. ماشي toutes les oiseaux عندو هاد لا ماتيير غراس. Les membres postérieurs des oiseaux sont des pattes à 4 doigts en général. Donc هنا فاش نهضر en général راه ما غنلقاش غير 4 doigts، غنلقى كاينين des espèces فيهم 3 pattes ou 2 pattes. Donc soit 3 soit 2. Recouverte des écailles analogues à celles des reptiles. Donc un des écailles analogiques comme les reptiles. هنا مازال واحد لو كا اولا واحد لو كاركتير ديال لي ريبتيل بقى عند لي وازو، بقى عندهم حياتهم كامله، مازال ما تبدلش، بقى عندهم. دونك كاركتير دي وازو، هادو بارمي لي كاركتير دي وازو.